50 yan. Hai kina follow ko sa FAO yung lapakaw ni sa katusa ko ito lumita sa kanya ng usang 那个家庭可以请那个把那个遥控器拿过来可以吗？谢谢。那个遥控器请问有在桌上吗？不在吗？遥控器。Hai, Assalamualaikum. Ada dapatkan atau suara ni Follow sa FAO kung sa katusa karinto sa karinto sinitanan ayaw no 你知道请问那个墙壁上那个有开灯了吗？可不可以请就近的同工可以看一下好不好？有了吗？谢谢。我是他会被压缩掉。Itini pito ko sa FAO ina che ayaw no tulo api de bayan hawi hatin do maharata atong zahakia aspali ni osingitanan mas ka tayo tiras 17讲了那反正我记得慷慨的基督徒是讲面maharata ho marari 10 sa 50 kami semua di sa kasyawa at sa panghawi Marami 10 sa 50 apa ini itu mipatiringan na akiukai nama mipadama kamu tu ya kiukai na mu Yerusalem sa sarikaka maka ni pikingking maka ni mipadama insaranan ta marahas makseng ko sapa ini kiukai mu Yerusalem sa sarikaka 50 ngara tinggal na iro milungo 10 tu ya ipatirigan nila Efeso akiokai, o Korinto akiokai, o Filipe akiokai, o Kolosai akiokai, o Pilipina akiokai hakian. Mafana kita sari mapuluan araw nila ni demak hawi kira buta kaya mahal chi huang han ko ping mahan patakin pang daw 饥荒大概就是awal mengawal palumaan mapacida maakit ko palumaan lumimamahai saan sedangkan nanay padamaan ho ko kyokai no Yerusalem sa Cipolo sedangkan bilongo jingra to palumaan kyokai Nanda diraku ipatala mahawi terhaka ko ami ala ta patalana ko kini Yerusalem sa kakak. 50 beliau kami harateng. Ani ini macam usul na cela di bitu kusapau sa katusa krito sa kapalo atsifal. So all the good you can meet pakuyot kita Hai ko sa pasata nukiuka dimita. Ikaw mga ayaw kita magdawa kita abi palata tupakyo saya kiukai apakyo saya macam-macam asalikan dahakya. Masih kita pakai di palama insaranan pakalayan itu sepa lembas dapat kita nahakya malu kita orang ada naik. Usul irahat tu pakalayan Numita ko atau sizakai udapang hakias muklum. Adi nasa pagkal uni agwa haratan numita miliaw ami minunum dunia sa kasyawa at safang sa katusa kalinto sa muklum. Pasokli sa haji pasang kita dan ya ayaw tu kami asyik tusan beli alipay pakop mapatuko uni sa katusa kalinto ingkay ya ayaw tu kami asyik bersama pasipanan di pulau kita na. Kami lihat saja pasang apa ini hawi pahapi nang numita bersama ang pasipana di pulau kita sa 50. So sa sarigaka ada hai palaman tahu ada hai malah numita. Irahat tu sa palaman tu dapat malufita ya sa palaman kita sa sarigaka saan haw
Aji hai pakingkin maka aji hai mi pasok hai kita pa sohau. Mana hakian sa 50? Bago pa pasipang ni pulo hakian. So sa ini sa kanang kusir. Haratangan o sa ay ka hakuwa ko ni pa lumaan sa ay ka hakuwa ko ni litutan o hayay ko ni palumaan hayay ko ni litutan saan. Irak kantaway at irak to kami nukapin sa lika malapay sa nanay. Ito sa 50 na iba mahal gusto ni Polo. Aja hay palumaaya yung mamahal. Aja hay kupi kumaalaay dito sa ngra. So len how ada puiting sa 50. Yung patsita la hay makake ko sa paluma. Tapi anu saya sebesar tidak tunal mahawi panan mahawi tanso saya ke mengau ko paluma jasa dengan 50. Ngati hay abi paluma kita. Sa nga pagkanin ni Polo, to ni Tiya ho, abi mamahay demak apa sifana to perito apyo kay ipasifana kita saligan ka patya o tinako ni iye dia mi pulasakay ko apal sa paluma sa na tinako sa nga Polo. Kumaan ko ya sa paluma sa nga Polo. Anong arawon nga pasal sa painin ni Polo kita na hawi. Polong ano na ina follow so anong da pagkalito ulah ano na hawi. Yo pagkalayap dia mapadama kita atam kau hawi. Ira mapasang sara church sara tumirang sara ta ira ko sa mataya ko sa ami sa mamaan. Uya kya sa pa o yahtin palman ka sa ikang pulo. Ano pa kayo to king hanlemal sa sa 50? Ano may king ida to sa katayan no kiugay sa katayan no tapang hawi. Sa pangahan mo ta ko king ning ka at sa 50 utsay o sa pi 投资 do demak no kiugay utsay sa 投资 demak no tapang punya sa 50. Kano yung mikingi kita hayo chewi kingking kansya kingking o sa patero no kiugay kingking sa pagkain to show sang daw toy mo numita sa pis show li sa mamaan kita bang kiugay ng hayo lumapulong yung mikingi kita hayo masamang ya halaton ta hakiya maratang ka sang sa 50 hayo na pinaapit saan wa ka chikosan ukapah butiyaho. Bila kita asal ng mga media sa tinikiukay dumita source saan. At son na mafanaki so yung pinipipayan how mikiging ko sa likaka. Yan na nga ipatalaan ito from sa likaka mikiging how. Yung patsumusan natin itong ya feng xian tayo hananay how yun na nga hana. Masamaan kya pising ng ra, masamaan kya haratong ng ra, ng nangal saan. Sa mga pulong, yo, maturo ako ni Kyo, ano sa kakaitiya, hawi, ayaw ni Kyo minamit saan, malakit sa chikosing kiyaw, hawi. So, rin sa mga pulong, minanang chikosang, yung malaw ka, chikosing kitanan, utsis, o haisusin imita, yung bikingin kita hawi, masatak kami. Pa ini tiada sa kia fungsi kita na hakan dum masawi kia falo chok mita hakia yo bikin kita hai yo mitulo na kia falo chok mita na uni atu akin ma bahas atapa hai yo patsumul ka ko patuli ka ko itin dia fungsi ta hai na hana no misi dia falo chok na kuta mo palamar kia kai malah ci ko tayal pa itsan ko sa ka Iti rahaga ka pakalaya sa palamad na makikisonan. Irabi mo na harat ng bita. Sa fang sa kita sa ka. India fang siya tayo at sa ay
Pasifar si pulong kita sa 50. Uni anya sa palabetu tapang hawi nanay iraki mi batalaay maulahay malalukay ang falocok saan kita na. Sa 50 pala kita haw ano naman dami kingkiyo tumi tili tumi sa kaadama ako sir kami ano ira kya kongju so halal numi tal pakai no sila wala kaya imi nira liaw ni wasan tili para numi tayo kangangay 还是和平，那少过种的人收成的也少，慷慨是按原来的那个意思要祝福，好，慷慨播种的人收成的也慷慨是按，收成的也是祝福，是啥里嘎嘎？Mahapinan dari ini yang imit, yang dia ayah mentilita saling kakak kita nak. Hansa ko kuna hames ni sa kanam o sa ay ka hakuha ko ni pa lumaan sa ay ka hakuha ko ni litutan o at hayay ko ni pa kaluma palumaan at hayay ko ni litutan saan sa ka hapin ng salika ka no kape ato no hames yang memangnya pada mentai atam jauh hau yang mana tadi harus berparlemen sesari kakak itu ni imin ni ramah hapinang lumita kangkai sesari kakak an asyik pada mengatur papi hai hati hai sesari kakak betul asyik bila Islam diri no ames asesio adi hai saan ikaw ya uni adi hai sana na hai na ayai atau suara sama anu pada catatan hal camulan manhan 如果把它们这个字把它放在一起就是好的话的意思 50 ya adi hai sana nai na ayai suara adalah hawi itsot adalah ami siyong an aram na idea na pulo acita hawi itili ibikaw pelibayan salikaga kunya atulif na ayay aswar sananay itili ibikaw pelibayan salikaga mati umaan yaku relui anay kami ya mi arayay Ikai syai rumah matuasa di rumah kami. Yang misis ayam anu matahida anu midako cuma okey udi pawayuen utai heu stanga utapang hau tanga utapang no niar hawi ketok cha unga ayai kungi hak na rasalka kusol sebab ini nara kita nak saya bakte saya kuda tatihar Ulian kiri ati hai sana dah kan dah sana itira ami iong sana kata itia ho na ayat aswar sana na ulama satu hau piyo tu nya kiri ati hai sana na hau pakai di uswar ngapa sana kata pakai itu an aram ko mat asai kami mafa nak para toh tu sebab kau so intaku Saat itu teratur tu cerita, saat itu cerita itu kami di beberapa sana kata, soalnya bangku siapa, suami para toh, form naksan, saya besar lembaga san, apa kau bangku siapa tuan, wata sakit maafan apa, mi para toh, mi 40 sana kami, aram nak batu asal, unian sana kata aku supaya ini pola kita tak. Yang mi 40 paratoh ko tamta hai nama hana nama ami Ahmad pasaka tu Ahmad pasaka tu terik ini ayat udah pam tama parlimen kamu saan si pol sarka kita nak ini ma'arau minta sezaka ya ada hayai sanai ini ma'arau minta Nalai pakai ini ayai ngapa anguyos angiha sual mereka atau ayai follow job mereka saling kakak.
Ano nga ayay kung yo uswal lumita ang nga ayay kaya follow sa unta hawi. Ang palamas kuya iparatuhan lumita tiya milyasay at tamsal tiya para lumak ng gra. Malayap na lang mahinom ko follow sa ligaka. Itira si pulo apa sika kita unyaan saan. Sa umusamaan sa palamas sa paluma sa cima-cima kali mahal ka ba pakalayap dia sa palabas utapang saan 种下祝福就会收成祝福个一面你按多种的多收成啊那你看了什么不agak误会的是agak tak so keharatan beta saya pasti banyak di pulau kita nan anu 100块kopi kingkirim dah hawi 1000块把做ayat把做按他帮kita nan saya kan我们不是说保罗并没有教导我们三个部落当我们奉献很多钱的时候神就会给我们很多钱不是这个意思在pasti banyak di pulau kita saling angkat macam mana masih faham di pulau saya pakai itu anu bikin kita hari ira soal tapang kita dapat ikut tapang kita ya bikin gan nomita betul maan假设好了malai kita ulah kita tu saya asal kata ada jemaah hari magkanto mangyangi tapang kita pagbicakai kita sudah tutusya malai kita apa pre king bukio kai na hari 难道现在前面弟兄，我们奉献一台车，神以后给我们一台车吗？不太可能。我们给一名ira，nanay mahal kamu sa siguro kita nanay mafala kamu ami palata, maulah kamu ami palata, hantafan kamu palata, saan? Malapad na mahal, pagkanya no hatiwaan, saan? Saya pakai itu maaraway lumita, pakai itu no hatiwaan, mapalamat kamu saan, kita saan?明天呢，我给在短片，请嘉先来翻一个大概50秒钟左右的一个短片。也在那个时候，我就来看短片，去依靠这个东西去麻痹你自己的耳朵。最后也在宜外这边也安排了8年的时间，在那边刚好是歌声总会有办一个启发课程。那天我们那一组刚好有一个歌声，他也是歌声人，被造就，他再回去见弟兄，就牧师在上面侍琴，就叫每个学员都闭着。为学员主祷，就大大的抱着，哇，那个眼泪就飙了，他也哭，两个就抱在一起哭，就觉得哭完不是难过，是喜乐，是很高兴。那既然19号，那这19号是那个。那这19号是那个，这个多罗阿贝巴亚，伊那个是在那Good TV 好消息节目TV就是你们不是发给我们15台好消息频道然后的发伊那个在三个一定大高级啦为了海安尼一定以大桥教会张英哲，一定马kapah học sila hay maktas sa ikaga minsan ya 8家将的那个咩台湾掉对我们那个很大的监狱喊你我这你保罗我认识跟别人8家将的那你搞了有harapin toko
kopi rufun dia itu parufuan hal masadak cara serikaka. Mafanak kita serikama pulong yung marufu ko tam tao hawi di parufuan hawi yung masadak sangra amikin katayalan saya pagkatama serikaka arawan ya sebenarnya mereka kami patupa mereka cuci ang nanay concern sa aiko no bifunsyon nita. So diga bikin mo sa kata manaya ami ala miluyo ko tao kay sarana. So diga yung karya ana iti ay paputa hawi yung manag yung sawara kaya asapayo ana atam da hawi. Tang so sa taga minukaya ko ta 他们要很快的要回去到那个监狱，上一个不弄，他们的犯案率很高，上一个不弄阿拉女的，然后mana ayat melayatku tu syakai sara ka mana ayat melayatku baru rumah naras isarana baca cek suatu bila semalam misalnya hari ali bokat sawa sekitar rumah tu matulan matu asal hari alam kukikat apa saja kukikat numisu saan mana ayat kami apa kafi kukikat ini kisah itamianan kukikat numisu sakuruma apa tu asal alam kukikat numisu ada alam kukikat numisu awal tu kuansi awal bukan ke numitai tu mesti memahami saan Mangu na tam daw sa 50 sang insa hananay ko Taiwan sinra marufu di Pilipinas abihsani di parufuan Kau tidak sa 50 itini jadi parufuan ni Irakya genshen tansi hananay no misa Kristianay Irakya sa fuksi umu si saan Arab da tatihiya ya kahtinga ya ikahkemi Watak tulun ni ala afuksi jalan watak pasibana watak wilayah ni afuksi ni sangin sa saligakaan itu raja ina cicai ni afuksi ameliso kita sira na hoy ina dosa keblabai na hoy salikuran mangyangi dia pangja ademo ke follow chok ni asaligaka yusarum ad masadakul sira itu di paruan soal itu kirim tu katayalan manak ai ko itu zo ai akai syai cara salikang polo na yo no rufa itu ni atam tau ana mi karya ai kita mendan soal ana mi kurinio mi tatau tu bersama manai sakai dia tu mawarakaya asapayo saan kataukin ang salikang kasa mana ai mi papisang bandia di sekingan nira Akaisha. Kau dah sedang pelong. Soal seperti atap, punya asal mereka, anu nunun dah ini ya. Cemu dunia hau xiao xi bilang dengan hau ini. Kami parlimentai, pak ripai kota pang kita dengan anu wilayah kita, kami pasuplik kita cerita hau ini. Gakca malah cik. Ini akawas. Milunguza lumita saan anu mingkungkung kita hawi fuhatan ina kufawahan empat nanu mita anu milungu kita misal mipituso milungu sila lahai pafriyan nila palahci nila milunguza lumita saan na pasok ni asal kaka ni asal tapang sedeka pinababi na jira afla tak milungus ay tapang thongus haye mikirip ka sa katayala halapin do hawi Ira tu kusay katayalan katarik seteraan aminalaman saan selain itu tangan sa jira punya katayalan hoy tangan suba ala ni atau ki jira nang iro tangan so ni haita ni atau ki ukur jang ni atau ki sa ka ngai ngai ke chi hui sa baka han kan tong yang itu ni follow chok ni asal ka yo Macam ira tu ko sapa tha有人的能力，那个真的让我们大家ira tu kya mama ko sapa ni phone no tapang jaran hal mangai jira mi hui khoi ti ni paru fa asa ko polo ma aran da sarika ka ita ti hin ni abu si ya chini ko tayai ko ni sarika ka ti sangin sa ananan itira cha mi zo jian zhe sa ko polo mi pawa zai iti ya hal ba sa ga dan dao ha
Mahal na malsado kita manan amarufu iti parufuan. Pilipina mihsaan ikaw da alilinaw ira batin ka ayan na mga tumireng di pawatsay apatsaka to talama ulah ni atapa hawi sira kumi padamai takwanan ta pakalaya ko tadabana ulah dapang sanaga mangalay kag pagay apa sifana kamuanan to Sima mipakuripai kita nan kuni akawa si yes sa kakak. 50. Kinawapila pinagpawon sa kuni asay kay dini pawaan. Aluman tumakandungay manglay ilayap pastorin siya sa dilo. Sa daga kuni jarjaro mi saga Christian ni advocacy singra tani parubaan ami paino to kami nag-show sa ananay. Aluman sa 50.当这个跟生人相应的弟兄，他越是回去监狱里面去为耶稣做见证的时候，他中的就是那个属灵方面的恩惠，他收成就是属灵方面的恩惠。他也奉献金钱，他也奉献时间。Iking sa kaka bawa saya cerah, bawa siapa suami bawa engkau dah. Saya pakai ni atur ni paiso amalu Facebook oleh tirat saya. Pakai ni aku selalu afal ningrau, adingo no order nira malahas patungal untuk apa tu tak ngai pingan atau dahatai sedekah atau sedekah. Ini adalah persoalan di pulau kita yang saling kakak. Umaki sa palumal minta pakai ni palaban minta paluba hoy bahaan ko malayapay minta palaban minta pangsaan. Saya pakai dulu paiso kanila sa likakak sa iyo. Semalam minta abi paluma hakya. Memang ulahaya ami tingkingay follow to sa nilai. Paling kita sedang kakak. Seketusah ma'araw daya, seketusah tu sirhay ma'araw daya sedikit irakia. Lalu ulah selanai ini sekali bahawi irahatu kia maulah selanai akhirnya sedikit kakak. Dan saya bisa kapito irakia maulah selanai sedikit kakak. Dipahakai selanai diri ini ma'araw minta. Malalugay, dipahakai, maulahay, amiking-king, sa nasalika ka, usually po kita na. Ini sa katusa, sa kalima, ano sa kapito, ato siya. Kaya lalo, ulah, ato ipahakay sa nanay, uban kaya, maulahay, ipahakay sa nanay, nafalutsuan sa likaka. Alam mo, lah kita tu saya ataya minta kita hawi. Tangsu sa kita malahci gua ataya saling kakak, saya kasih misi. Rahau, betul kan? Mau pergi ke pun urugan kami, saling ngobrol, 兄弟曾经去学拜耳，已经学到他总共100多节，我学到快40期。urugan piano. Afsao kita melakukan sarika kamu pulau. Mafukio dan saya malin. Nalilo, manaay ka po. Minaay ke follow sok sarika ka saka mafukio ka po sarika kamu pulau. Pati pahana ananay. Licay ko mafanaay abi pahana ay gamin. Nalilo haalan sa ngaksana ay saka pasa ka nananda ko pahana ananay. Ila to dinipunak na kaya tuan nungyaan sarika ka. Saya patsefa sa ami mitsafa sa kakak. Ya ayat irakia itini now hada ipuna mereka mahana ko mi pahala na mako saan hawita. Pahala sa hayo tangsul sa malahci sa kakak. Ibahatay ka follow sa 50. Ano magkataray ka follow sa ami pahala ayaw. Urumahan to sa 50 na sa kakak. Masamisi. Ati sa min nang numita. Paano gusto ni Polo? Nalaya, iti na follow so ana maula alipahak. Ami demang da atayal hawi.
malahci na namu ke atayar saan si polo. Matiang malam. Matiang tahu ya, hai sa kita tadi bikapo toli hai no sa kiukai. Nawiro hai sa kita tadi tini tele uto na tini yang mai, tini giling kho, tini luzo, tini dong hu, tini xi zi. Hai sa na maratar bisa kau tu fuin sa tai ni. Tini cersa ami kiukai. Ami hai. Lalu hai segera bihai kami haditi amaratnya tusak atau kiai jadi cerkasa kyo ke imat ini. Now, wisang sami wan now, no hai segera kita dah bihai ini aja kan? Alu saya pakai ulah tu tapang hawi. Saya mau pelong. Minahai kita saling kakak. Sama mana nak minta hilang hai nak sa kita. Lalu matafin utabang, matafin ufang aja mah. Ulah sa kita tadi saling kakak. Ulah sa kita minta ong sengral. Ulah sa dapat sakato. Tu tak ong kita. Nani mempaksil kung anu tapang. Ta itira maulah ko tapang kita na hawi. Ibahak ya follow sa minta ayat. Citilo hao sangai sa kuta ono miso di bahar sa ko sa mangai ko apa fli dai ka kare mali kelun ko tanam mangai sidai kisonan paling betul aku saat utapa semua mangai ko tamjau rihasa di bahar ami king sedekah tang dan sa 50 kilo rumah saya kata azi hai ko o sepali funu tapang ngra sa azi hai ma ko upai sunara rumah tahu ma ide rumah atau kiai kak mang tu ko malaya pada minta sepali funu ngam tapang kita rumah sama arab minta kerateng kufutan lupalu rumah saya kata ila tu hai dai kah mau ai ko marah minta. Karena masa kusuan di proyek ini, akak pipaci saat nanti pakai dua dipahakai apa locok saya 50. Mungkin hal ni hawi ufong Michelle hal saat saya upaya sosialika, uhosi to, utolon to, upi homong to, upi padama to, upi kuasin to, saya upi paci cia follow sosialika ka. Kalau paci cia misalnya apa kerit kita ada apalagi hawi, jadi kamu belum. Saya kan dipaham. Kumi layapan minta. Kalau orang sekarang kalau cakap minta saya, awak kata tong saya kata kamu belum. Anu paci siang aku saya kata apalagi itu apalagi wahana mai. Awak malayapan minta. Aka paci saya polo kami. Nah saya paham ku follow cok saan. Bahkan itu exer lumita, bahkan itu maulahai apa so lumita saan. Dan yung maulah kaya fa so lumita hawi. Bihayda kita apa ini sa puluh. Di mas mama na ipas ma. Sedekah hanahaw sa puluh tua. Kiukan untuk itu saya kata. Saya tu mehsa, ayam tu saya mehsa hawi bakat tu dulu namo malayak dulu aku matengin dulu aku jadi iviso kiukai. Nah namo saupun namo kia bikin namo tak ucul dulu aku ko ukapo dulu aku cititos atau cima hawi tarik tamanan. Alat dia sapa. Itzer. Tinto ya Tokyo kan menjadi Yerusalem ni aking namun saan nanai yutara usul atara kami usuran mako akapon lumita hawi pak araw kumi pasa painian namun sa puluh sa kakak sa 50 umakus painin di politika na saat saya ini halatan da akses belum saya ini nguyus ngapan da akses masada hai dasar bahkan itu temak menjasari kakak temalah cik unian sa sipul hati lafis 50 arata mahalin kita
Jadi ang mahalin siya kung sa mga pulo. Diharai tu kako hawi, ilan tu lima lima ko hawi, ka bidebak kako, ka bihosi tu kako, ka mata, mangalay ko mata hidang udapang, sa kaya kalau cok sa mga pulo. Ano sa ay, an away maulahay, kapal cok ato, mangalayay amit lemak hawi, sa mga pulo. Saya kalah si utaya udapang, saya kalah si biam kandungan udapang kitanan. Pasal ini kalau jadi oseng kita senang pulung, hanya film ratat, na pinapina ko tapang minyangi kaya kalau cok lumita, ini cirak saya kiukai, ini rumah kiukai, ada mikapu kita tutara manay, asa kopo hananay, matahidang utapang, minyangi nufang sa kadang kaya kalau cok lumita, mihai miketong kaya kalau cok lumita, boma sukrin to, matini hai Malay ako yung numisyo saan? Ikaw rin sa 50. Yung talumak na kita hay yung minukay na kaya dini kamaraan da hay. Aratak mahal kaya pala sa mga ka masamaan. Iwakar kita hay. Tapangaw. Mapanak iso. Mitirin ko kako imatini. Sa upo fang pimpin ya po sao saan? Ikaw rin. Tangan sa piye. Bahar pipiye hay. Aratak so kita tabangaw mafanak iso aja hay kutazah azay kutaikan lumak mako so sa pinang mako so sa kumaon mako katayalo kiso bisa aja amatata makeror kya inorong no afala mama atau ina sadaka mamaaw imatini matayalo kako mitan kako ano maksud ko pa iso kahawin ka malay ko may hosi malay ko mikikong sa laka chiwa to hawi masa kagsual mo ta mamaaw mafalang sual lumak ko tulo sepak at hay kong Diyos mita pahatsul saga karatong ko afal mako ano matuhat ko awon makahawi ta manglay ka pa bidamak na hosi kisona araw halang matuas mo sa lihat ka 40岁50岁to反正40岁50岁我到你这个都rumah sekarang kita kalau tengah sa bilung sa lagi kita mana minara ke falso minat tapang ang falang isuwa tapu taikang mako ini saya afulat otak tiraka asa pasara mako marah ka kutaikang marah ka kutaza hawta may bidamak may hosi ayan ng iso saan tuah sa tusalika ka tuah to manglay kita bidamak kau Sila ka-asasa ito kutiran sa mga kira ko isol. Patsaka, baso nga magpakatsaka iti ni ulo, ano naman tayo, isang siya, okay, sila ka, iulo sa nahal, adus, so ininda, mi kisang dia tungrong na chilaw palo sa liga ka. Bisayan si ina, nagri, tinihilap sila kasaya kiyo kaya Amerihay. Tatiya ka, sa pagtsaka kira, asal kutusol. Sekutani hai sa telim ka putuli hai lumita. Matuas biasa dikata, bazu tu mehosihau, bazu matahida utabangkau, mana ayah pasal dikata, karena kutiran lumita sa anu, tidak utapa. Selama pulung dia na may haratong saw, kusingko lumita. So sa kita kaya kutapang, yaya utapang. Tapangaw, ano atahin o kakahawi, lugo, fangbin sa hawa sa ikan sawni. Sa kita ni karira, sa ikbatira kusual utapang kita sa nekaka. Sen sa miyo, so tawo, mga fangbin so sa ikan sawng tam miyo. Sen siya hamiyo so sa sipa sa mga bulong. Maura ko tapang mitahilan kita sa nekaka. Kalimala ko tapang tulong numita, ketulong falsong numita.
Ni kalira mengai kita mahu maulahau di bahagi kalau suami ami pa ini yang dapat mak melepai numita ujian 种下去了，我们可以得到什么样的回报？所以是个 follow 的事是那个。Makten ko kawas pafle to adi hayay sakal lembat namo ta makten kamo sa ay kunini atsay sirafas kamu to sa pa dama i masama nay ang ayay adama saan sa kamu to haluswa saan pafle ko kawas mi fulasakay atam tao to sa paluma ato malo pagkainan nangra pang unini akawas ko papafuli itamuanan to adikayay sa paluma palahas patungal to hatsi no yay atibak namu saan itini imilya sa chipola papipalal to krindo akiokay nanay sa hapinang namu kya ya king hanan masama aja imin ya king sa sipolo sarana sa ligat ka rata mahal apa pipalal ku fa sa adyo kita na masama ku king lumita mi king sa ligat sa ku sipol sa ligat pulong imi king kita sa ku sipol sa ligat ka Litsay ku cima sa ligat ka dera ni yoro ya hadanay na alimita si palaay si tawas asyolo sa ba apoy sa dura cima sa likaka irek palaay ni yoro ni utu litsay sangra yung paluma sa nato ni apay sa yung paluma sa ka kong sin sa yung paluma sa nato basta mamala atatang hawi ilag ya pinana ya palosok na sa likang pulo pasurin siya kusang awak maarawan di wasang yung paluma kaguto niya ratang hawi maulah ka falot so maakik awak masalitan ka maulah kita ini paluma ni ayat sa mehtaha bertaklif tu sa mehtaha ya dumut maku batang ko amit ni bicara ko honi sa kaharatan kami ila kya pinana ya falot so lemita saya kasipun salika ka Paluma ni saya kasipun mitala kita saling kakak nanay belengau to caci to temakaan lumita mahal ko tapang saling kumampulong laulah ko tapang kita nan pafre icara to paiso to acer to tanam to rumias to tayal kananay ikaw rira patsoan kita pamparin kita pagi kita tu sidait tu sa palifon sa pagkaulah kita na sai paiso kananay sa ka ang hui sa mapulong pakai tu fang sa atingo kananay lumita sa kapalo mahapina lumita Saya paiso kananay sa ka maan magipahap ang falso sa ka na ayay o kate ni mita matumas na pula kate ni mita tanagtag o tiran ni mita hatay ko tayal ni mita ka marufit ko 5 o rem ni mita yung tayo aisal malayap kung sa ka at mitibak kung masama maana uniag kung sa papalim tapang gina sa ka yung sa ay ka-itik kita papalim singkanan maripahkay ang falso, malalukay ang falso. Unyanan ko pa sa paling utabang kita. Pagkatong kapahay, matungan o tapang ko, fana, o tanang insarana, na malalok ang nagtilir ang resulta. Kapakaliap ko sa mga anay, si fana, message. Ano malalok kita ang tulon, ano malalok kita ang sa paimis, sa ula-ula kita hawi,
patungan dapat dia mengalaya abi kafir, mengalaya pa ini sa siulahay kalau sa kita nan sa ka. Yan ang sa frame dapat kita na. Sa 50 nanay yo paluma kita dunia sa paluma kita tahawi. Hanun na biharatang bipalamutlay ka ko ta mahaan ko sa pitsoan dapat ito sa palamat kita kuanan. Anong padaban daw cima-cimaan hawi mahaan soal naras kita sa ligang ka aray bikan syat bikan yang itu bikan saya hau sa nanay mahaan kaharatan da sa ligang ka saya usimku usupit kunim da pangnya ya ini king hana sa 50 ano sa matay paharatan mina kami yakin numita al malat ko sa隔年的5月，我只要为了要等那个奉献收据，为了要报税，我们心中不会有喜乐。如果我们的奉献只是为了要换取神的祝福，我们也不可能会得到满足的喜乐。如果我们的奉献只是为了叫别人看见，我们也不会得到满足的喜乐。那你把该下 follow 做你的事情干，你把该 follow 做，那有ano pa kanim da niya maulah follow 做好一，在这里我belum tanaman nangangan araw kita tutaramanaya sila ang dapat kitanan，会亲爱的几位弟兄，他们愿意甘心乐意的奉献任何的部分的时候，上次已经说过了，我们的金钱、我们的才能、我们的时间、我们的智慧、我们的工作，甚至我们捐我们的大体，神因着我们甘心乐意的献上，他会充足的恩惠给我们。试试看，大家们你在这里kakak idea kita apa? Mak idea kita hawi, mahal kita apa mak idea kita na? Nengen hana, pakyo, saya tiba kita lemat nengen kita. Idea cara apa fle to cikang to baru rumah nara, raw sa palu rumah nara sa kakak. Mak idea kita aming kuan pasifana tuon kita hawi, mahal ko kuan kita pasoy kita na. Minana kita na mahal kita pi sima yo misima kita to matokasan na hoy sa pakunirahan mita kainin da sanra manay kita pagansaranan hoy minana ko kuwa na kita na ano matokas kita mahal so ay na kita na misal kita di pahakya falso mita pagkaaraw ko dapat pagkaaraw ko tamsaw hawi itira ko tamsaw mangalay pasok lin haye usuray nay ko miti aran ng raakawa ta mahal mga ay tumidabakan ng rasa itira apasakat taraman ya tiri to hamag iayon tabang salinan ka 这个才是我们当我们愿意祝福，我们愿意施舍，我们愿意捐助，我们愿意甘心乐意给的时候，神给我们那个充足的恩惠的喜乐。Dunia ko pa si parang ipolo kita ni kasamakan. Nanda hanunda amin haji. 我们一起来唱一首诗歌，请嘉欣来帮播放到第3首，刚才那个梅花招他们带的第3首诗歌。
ulah kami dah cipta sebenarnya. Nanti ayam ni kami ulah cipta sedikit kata. Hal ini dah apa faham kami ulah tu. Fahina nimita, fahian nimita, awal nimita, fiafian nimita, betul nimita, ukiukai nimita, ukiukai nimita sedikit kata. Mufkir dari ayat itulah kita panci sana hari ini. Belum. Kita baik pada tahun ini pada jual kita nasi Islami. Marah-marah punya asyakkan kita kita marah kita. Pada itu mana kita. dan sebab jalan yang sami ahadan dia tidak bisa bafle bisa dia sebab dia hadai di dalam sebenarnya no ini kalau cuma kita hawi rata itu tapan kita dah sedang sapi dalam lebih haratan masyarakat dapat betul-betul kita hawi nanay sebab frame dapat kita dah hawi tumusay masyarakat sa linakam kalimat ini bila sa kami haratan ayat 8 boleh kita paham itu lawan kita. 亲爱的主，来到你面前，主是我们向你献上我们的感恩。主，你是白白给我们丰富的生命跟富。主，让我们知道怎么样借着我所知道的也来回馈，也来给予。只透过教会，只透过几个弟兄，他们可以得到很大的帮助。主帮助让我们有一颗乐意的心。 无论是顺服你，或是任何时候，主帮助我们都有一颗乐意主动顺服的心。或是主你呼召我们，邀请我们来敬拜你，主我们就乐意的主动敬拜。或是你邀请我们给予出去，有这样施舍的心，我们也乐意主动的施舍跟给予。可是主帮助我们，让我们心中不作难不勉强。 而是主，我们真是一个乐意的人。当我们这样给予出去之后，神的心意就满足，因为这是你所喜悦的，你就乐意将你的恩惠赏赐给我们。
谢谢你听我祷告，是奉耶稣的名，阿门。孩子都是好好听听的。Nanay mararita iray taman sa palamulan ng tapang Yes Krito. Ano sa kapali ka ulah uwaman kakarayan. Aduh, mararita ya
Nyanyi ay mikadunay apa sa ademo. Malitan sa beliau kita sama Allah dibahak pelawak kami ang tinggi. Mula kiso, operasi kalau mengenai hasil kiso. Malitan sa beliau sa Yes, ikhlas. Amin.有106年的夜光晚会，一定来介绍原住民公园。下午2点半，还来3点报道。下午2点，有差不多几的光叫，当赛多罗多多几报道给他。这来原住民公园，还有那个摸彩券，有那个啥给多，原来不是都要白呀，都把它买上，别忘了2次给多。 Konser UV ko sa后面一楼嘛，我搬到一个以后哈，夜光晚会有无线的麦克哈，它有自动有喇叭可以装那个记忆卡，你就可以唱歌那个麦克，还有流动型的卡拉 OK 的嘛，别的都没有那么大的喇叭哈，还有手机的喇叭，都是现代化的。 untuk apa izin guna anu jatah saya awak petikan itu boleh siap saya买的是年轻人的拜托好tapi ada negara punya suci ayo bisa naruhan naruhan kira kumai ini berapa kira ada dunia karena ada ayo suka kowe tangga saya kira na sanji tanah di Boji Malaura kumataasay, Malaura kumataasay ng Suecio. Mimari, ato ira kuchiwe jinsay, ayo ira kuchiwe jinsay. Na ira ko mimosya, miritos, mosay, ayo mosay. Tangan say lima kutuki, malaki itu kita, makpili sa pakalaki. Malaki kita, kari 6 kutuki. Parang tutanaya, sa gruto. Patakidan ko siyang kiyokay ato patakidan ko kiyokay dito kuchingkay masakro babasakro ko kuchingkay na mita ato ira ko dito jaw ato shima maka andira ko sakro na diyan sa ko pataasay aito na hande ira ko jiangjin ha ko jiangjin babakawla ato yobi ko yung表演的ada ko kita na mabigyan ara iswa ko tuki tao jurgen 到晚上到9点，一定要原住民公园那个汉不怕修一了那个，那kita，我们接下来礼拜好，星期6，礼拜28号，有比2点，差不多给你帮叫2点半到3点就报到kita，来3季当赛的帮tuki，malah kita inilah，malah kita utataya satu夜光晚会的kita，kalau itu mari untuk masak rumah kucingkai。 Mapapana to, mabigyan na tayo hirap sa pagkalabing kita na, ang hao na, at ayaw sa pahawi, may ito rin, ano tayo pagkarito sa kiso ni, malpon to ko, aura na kita, hirap pahuli kisaran sa pagkaula, kisaran sa saya aja, may ito rin to yung jet hockey, anak ko. Wala to hao, at pahawi, iya sa pahaw, bigla, sinchiliw, hao, isa pa to,